Eigenlijk mester a tuma lugá un kort geding na korte kua meneer Bernabela intima kontra di sindikato Topa. E bedoeling di e kort geding tabata pa meneer Bernabela ku a wòrdu royeer, dus lo wòrdu kitá komo miembro di Topa, pa eigenlijk e desishon ei wòrdu getoetst dor di hues i ku e lo wòrdu konsiderá miembro atrobe. Ora meneer Bernabela bin serka mi ku e karta di royement, nos nos a kuminsá un korespondensia, a kuminsá un korespondensia ku Topa, na unda eigenlijk ya e ta mantené su derechonan i el a apel'é. Dado momento ami a bin den wega i mi a kuminsá korespondé ku promé ku Raad van Toezicht di Topa, despues tambe ku bestuur di Topa. Anto loke mas o menos nos a puntra tabata ku mirando ku meneer Bernabela a wòrdu koreer dor di un desishon di Kongreso i Kongreso a basa su mes riba sierto rapòrt i sierto dokumentonan, nos a pidi kada bes atrobe pa haña e rapòrt i dokumentonan ei, paso nunka meneer Bernabela a wòrdu konfrontá ku kualkier rapòrt òf kualkier investigashon òf ku nan a lag'é duna su opinion riba dje. Pero esei obviamente a wòrdu usá komo motibu pa kita meneer Bernabela komo miembro di Topa. Dus dado momento nos a koresponder ku Topa, pero nada a sali for di esei i loke tambe a mustra ta ku eigenlijk e desishon ku Kongreso a tuma ta kontra e statutonan di Topa mes. Pasobra Kongreso no tabata tin e bevoegdheid pa royer meneer Bernabela. Dus nos a entra mai kort geding ku mester a tuma luga awe i mi ta supone ku ya ku Topa a konsiderá tambe ku e desishon di Kongreso no ta bai pega, nan a disidí di hala e desishon aden i nos haña un karta ku e royament a wòrdu halá aden. Dus meneer Bernabela ta full miembro bèk di Topa.